declaramos, Señor, que los cielos se han abierto sobre nuestro territorio, sobre nuestras casas, sobre nuestras familias. Padre, hoy decretamos, Señor, que hay cielos abiertos en este lugar. Padre, que hay ámbitos de tu presencia que comienzan, Señor, a invadir nuestro territorio, que comienzan a invadir cada familia, que comienzan a invadir todo lugar. Es la esencia de tu Espíritu, es el poder de tu amor que se manifiesta de una manera sobrenatural, trayendo, Señor, los sonidos del cielo para escuchar y establecer en la tierra. Padre, hoy decretamos, Señor, que desde el trono de Dios comienzan a salir, Señor, sonidos de justicia, sonidos de esperanza, sonidos de restauración, sonidos de vida sobre las naciones, sonidos de fe, sonidos de poder se establecen con autoridad. Señor, decretamos que el sonido del cielo comienza a invadir la tierra y ámbitos de justicia se establecen. Tu trono, Señor, comienza, Señor, a establecerse en nuestro territorio. Tu poder comienza a gobernar y los destellos de tu gloria comienzan a establecer la justicia de Dios. Hoy decretamos que el gran juez se levanta de su silla para establecer justicia, para establecer, Señor, lo que tú hablaste desde el principio, porque eres el Dios que habla al fin desde el principio. Proclamamos la grandeza de Dios, la grandeza del Espíritu Santo que viene a establecer un trono de luz sobre nuestras generaciones. Por lo tanto, decretamos que el maligno no tocará nuestras casas, no tocará nuestras familias, porque nuestras generaciones le pertenecen por pacto eterno al único Dios verdadero, al Dios soberano, al Dios de justicia que se establece a través de la gran misericordia y a través del poder de la sangre del Cordero para traer remisión, para traer salvación. Y decretamos que los sonidos de salvación se hacen más fuertes, que el poder del Espíritu Santo alcanza cada vez más y más almas para el reino de Dios y tu justicia prevalece. Se escucharán los sonidos que vienen desde el cielo. Se escucharán los sonidos que salen de